Já, ég heiti Haukur Tryggvason og ég framkvæmdastjóri hérna á græna hattinum. Einn af hinum eini hinni sitta baksund fyrir glar heitur öðuggi erum þið upp á allt stóðinum í. Þetta var nú bara svona eitthvað sem ég hafa áhuga á. Þetta var nú svona dansstaður áður, bar og dansstaður. Svo að það er svona ekki að gera sig, þannig að ég var nú búinn að vera með svona einu og einu tónleika og ákvað bara að þróa það eins áfram. Ég er bara gersamlega blown away. Ég er sennilega eitt mesta græna hats fan Íslandsögunar. Ég kom hérna, Haukur var búinn að örugglega hringja 3-4 sinnum í einhver ár sko, áður en við komum hérna fyrst, sem hefur örugglega verið 2009-10. Þá var ég, Tóttmóbíl er svona kannski alveg frá því við byrjuðum, það tengi stóru sviði, stóru kerfi, ljósum og svona miklu rými og svoleiðis. Þannig að ég var mjög skeptisk og verið að viðkynna mér brá alveg rosalega þegar ég sagði þetta. Þetta er bara, þú veist, þá er að pæla og það er að vera fucking frímerki og þú veist, samtidig þetta er alveg ömulegt örugglega, ég meina þetta er bara að klessa, sko. Svo kom að tónleikunum og fram að því þá var þetta bara einfallega skemmtilegasta stund sem við höfum átt saman á sviði. Og síðan þá eiginlega er alltaf bara svona smá hérna virðisaukning í því og ég vil bara segja núna, við vorum með tónleika núna í apríl 2016 og Jesús minn, ég fullyrði það að þetta var skemmtilegasta sem við höfum gert til þessara og þannig að þetta er bara rugl. Ég held að hljóta vera eitthvað svona hérna svona fersks vatnslind undir kjallaranum eða eitthvað sem að gerir einhverja svona heilunar orku þannig að það líður öllum vel þarna. Búin að vera með ótrúlega stór nöfn svo John Grant, Þursaflokkin, Messaforti, hollensku hljómsveitina Focus. Welcome Focus. Ég sagði nú fyrir 5 mánuðum síðan, ég gæti ekki toppa það en ég held að ég sé búin að toppa hverju ári síðan. Nú hérna eru haldnir svona 140-150 tónleikar ári. Þú veist, græna hattinn er frábær. Það er bara einhald. Ég hef verið að vinna nokkru sinni þar, að hljóðblanda. Og það hefur oft bara hreinlega jaðra við að vera forréttindi að vinna með sumum listamennum sem hafa komið þarna. Held ég ómetanlegt hvað þessi staður er búin að gera fyrir tónlistalíf hérna á svæðinu, sko. Já, hann hefur nú bara bókstaflega bjargað tónlistalífi Akureyrar núna síðan að hann tók flug. Vegna þess að ég segi fyrir mitt band og mín projekt að semst áður en að það kom þá vorum við að reyna að fara í bæði samkomuhúsið og sjálfa og halda tónleika. Og það bara var ekkert að virka, fólk var ekkert að koma, það var eins og bara að fólki fyndist þetta ekki einhvern veginn passa. Þetta er bara að gera stórar. Það er eitthvað við þetta húsnæði og hennan stað og andan hérna, þetta er alveg bara. Já, ég spila þetta nokkru sinnum. Það er fínt líka. Tónlistafólki finnst mjög gott að spila, en það er rosalega gott. Gott sound og mjög gott sviðsound. Þannig að þeim finnst gaman að spila í svona góðu ljóð. Það er mikið búið að liggja yfir ljóðinina. Veggir eru stoppaðir og allt eftir kunstnarnar reglum. Einangraðar og bólstraðir. Áttu einhver svona eftirminnilega tónleika sem að þú fórst á og græna hattinn bara? Sem þú vorst ekki að spila? Já, ljótu halvveitarnir. Og ég segi þess að mætti bara á réttum tíma ef maður rétt og við vorum nú sátum nú á sumbli við félagarnir, ég held að ég var með Kalla Örvars eða Atla Örvars, jú, eða þeim báðum.
Og ég held að hljómsveitin hafi náð á þessum tveimur tímum sem konsertin stóð að spila en þrjú lög. Ég fór allt í uppistand og það var mjög gaman og alveg, tróðfullt þessu vanlega. Mörguleiti afskaplega vannmetið framtak hjá Hauk. Já, það er eitthvað sem að Hauki og hans krjúi, konum hans og vinnufólki, þau hafa einhvern veginn náð að láta alla sem að þekkja staðinn, þeim líða eins og þau séu velkomnir. Eins og það sé við að stjana við það. Það er fólk treystir verstanum. Það skiptir máli. Við bara megum klísa okkur sæl að græna hætturinn sé hérna.